Ibizinyanga ezinzima kakhulu kuvuyo tutu neqela lakhe. Zange acinge ukuba ngakwazi ukuphinda ahambise imveliso ezininzi kangaka ngosuku. Kodwa izinto bezingelulanga. Ukufika kwentsholongwane corona yenze kwanzima kakhulu ukushishina, kwaye ecinga ukuba ishishini lakhe lizotshona. Kodwa izinto zajika zalunga. Njengoko abantu bevaleleke endlini, bakwazile ukusa izivuno kubo endlini. Ishishini lakhe laphumelela. Kodwa kwaphinda kwanzima xa kuphindwa kuvalwa. Oku khange kubatyhafise. Yona ndifunile ukukomelela i-situation ukwazi kule industry sisebenza kuyo ku-understanda into yoba i-business yakho isebenza njani ne-industry yakho isebenza njani, ukwazi ke u-adapt to situations within i-business. Uzeni Imram noinjineli sebenza nombane uyayazi ukuba kunjani ukutshintsha izinto ukulungiselela amaxesha angoku. Kwisebe lakhe izinto zitshintsha rhoqo, kwaye kufika intsholongwane corona kwambonisa ubaleka koku. Ishishini lakhe lenza oobhaka besikolo abonomohluko. Uzeni udla intsholongwane imfundise lukhulu. I've learned to be diverse and I've learned to make do with what I have. That I think that's the biggest mindset that I've had, biggest mindset change that I've had during the pandemic. It's really taught me a lot because I've figured out ways to do things that I would have never ever figured out. Methods in which we develop our things remotely. Solving problems during the pandemic. It's really opened our mind, and it's showed us that there's a million ways of solving a problem. Ishishini likaOdwa Ndyalovane nolisa izixhobo zale mihla zonxibelelwano, i-app developer ngolasemzini, lichaphazelekile lebhubhane. Kwamnyanzela ukuba atshintshe indlela asebenza ngayo. Oosomashishini osakhasayo saye iCOVID isibonise ukuba zonke ezi zinto zizinwe nobunewunewu ezintweni ngamanye amaxesha zibalulekanga, ikakhulu xa ungazubonwa mntu. So kulapho khona saye sabona khona uba awudinga izinto ezininzi, eyona nto ibalulekileyo ikwenza uba ukwazi ukwenza umsebenzi. So if uyakwazi uba ufocus kuyo, you are able to uba ukhabele ezipalini. Abasomashishini abakhasayo bathi bafunde lukhulu. Banqwenela ukuba bazokhuthaza nabanye abantu abatsha ukuba balandele amaphupho abo, banganikezeli nokuba ubomi bunjani na. Ndingulerato Fekisi, kwiindaba ze-SABC eGqeberha.